ditemenin aku kasih aksesoris slime, water slime aku. Ini aku mau kasih manik-manik nih guys. Dia manik-maniknya tuh, aku punya manik-manik, jadi aku mau pakein ini water slime metalik ini, ada manik-maniknya, jadi langsung aja ya. Mana nih? Tuh ada. Kau kasih effortnya saja, datang ke rumah. Nah, ini dia hasilnya, bagus gak? Waduh, lepas nih manik-maniknya ya. Tuh, waduh, tuh guys, bagus gak? Waduh, nih kok yang tinggi ini dia nih jatuh mulu, dia lepas mulu. Nah ini pula tuh, bagus gak? Waduh, ini jatuh juga tuh.